Ingat kata kunci, pena mega sakka'na tauwe, pena mega waramparanna. Bagi yang zakatnya sudah 25 juta, minta kepada Allah. Eh, Puang, mega ladde kasi to melo ubagiang sakka. Na 20 mi je kasi 5 juta sakkakku, Puang. Paggennekengnga 100 juta, paggennekengnga 100 juta. Narekko natarimai paddoangetta Puang Allah Ta'ala, ternyata zakat kita tahun depan mancajini sakka'na waramparatta 100 juta, berarti pendapatan kita per tahun sudah mencapai 4 miliar, jamaah yang dimuliakan Allah. Bagi yang zakatnya sudah 100 juta, minta kepada Allah, "Eh, kasi Puang, cedde ladde mi sakkakku. Paggennekengnga 250 juta, Puang. Paggennekengnga 200, mega ladde kasi tommi ubagiang sakka. Melo manengnga bagiangngi sakka sininna sikampokku." Doa kita diterima oleh Allah. Alhamdulillah, tahun depan sakkatta 250 juta. Berarti pendapatan kita per tahun sudah mencapai 10 miliar, Bapak Ibu sekalian. Makanya saya sampaikan kepada kita semua, jangan pernah takut dengan zakat. Justru syukur marajaki, Bapak Ibu, narekko wajibki mengeluarkan zakat. Kenapa? Pena mega sakka, pena mega waramparang, jamaah yang dimuliakan Allah. Pena cedde sakka, pena cedde waramparang, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Tapi terus terang, itu yasengnge sakka, Bapak Ibu, iyanatu rukunna agamata kaminang marejjing ijama. Dena gaga cau rejjingngi najama tolinoe sakkae. Buttinna, perhatikan gare. Makega tau, Bapak Ibu, makanja sempajanna, makanja puasana. Tungka tau menre haji, tungka tau menre haji, tungka tau menre haji. Sempajang makanja, puasa makanja, haji makanja. Tatulungnga, paressa gare sakkana. Makega tau, hadirin sekalian, degaga silolongeng sakkana. Iya tona sakkae mappasolangengngi tauwe matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engka tau, tania persoalan sempajang nattama ranaka. Tania persoalan haji, tania persoalan puasa nattama ranaka. Aga pale nassabari nattama ranaka? Karena persoalan zakat, jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya Puang Allah Ta'ala tuli napaccinrolai sakkae okko sempajang. Tolong kita buka Al-Quran. Ketika Bapak Ibu baca Quran, engka ayat teruntuk makkada, "Aqimus shalah." Jarang tania sambunganna makkada, "Wa atuz zakah." Aqimus shalah wa atuz zakah. Aqimus shalah wa atuz zakah. Amo ananae macca to sambungi aya'e. Aqimus shalah. Amo ananae macca to makkada, "Wa atuz zakah." Tettongi sempajangnge, passui sekke'na waramparangnge. Magi napaccinrolai Puang Allah Ta'ala sekke ko sempajangnge? Nasaba makega tau esso wenni suju, esso wenni massempajang, pabbere jama, tetapi degaga mammukka sekke'na waramparatta. Napanrasaki matu sekke ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sekke'e sitongeng-tongenna mawatang. Magi namawatang sekke'e, jamaah dimuliakan Allah? Nasaba itu sekke'e sisumpungngi sibawa waramparangnge. Naiya idi rupa tau iko persoalan waramparang maladde ipoji. Onro maladde'na ipoji terkadang de to mappuasa, de to massempajang. Magi urusan waramparang nasabari ipasala sempajangnge, ipasala puasai, bahkan karena harta kita rela melakukan sesuatu yang diharamkan Allah. Amo anu harang ijama toba. Magai? Demi karena harta, hadirin sekalian. Bahkan yang lebih parah, makega tau karena persoalan waramparang sisala-salani mabbali bola, sisala massilessureng, bahkan engka anana de nasewa ada tomatoanna, nabenci tomatoanna, magai? Karena persoalan waramparang. Saking cintanya dia kepada harta, napasiangka kalena sibawa waramparangnge, napasiangka adikna sibawa waramparangnge, napasiangka tomatoanna sibawa waramparangnge. Saking cintanya manusia dengan harta. Tapi ingat, itu waramparangnge, upanna-upanna de namakanja sekke'na waramparatta. Makkada magi, Bapak Ibu dimuliakan Allah, mancaji balimi ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya matti ri ahera, engka seddi tau, Bapak Ibu, laipanrasa ko ulae. Engka ula panrasai seddie tau matti ko ahera. Purasi laitoa, laiyemmasi, purasi yemma ibalebbasi, gangkanna ikasi tauwe masessa ladde'ni. Napodangngi iyaro ulae, "E ula, Tania pato batemu kasi callaka. Mupanrasa-rasa tongakka kasi, musessai tongakka, pura sika motoa, mamma sika, pura sika mamma, mbalebba sika. Tania pato batemu callaka Ula, tania pato batemu kasi panrasa-rasaka, aga mara kasi asalakku Ula, mupanrasa-rasa laddaka, niga ji sitongeng-tongenna tu iko? Niga ji sitongeng-tongenna iko? Makkedero ulae, manaka jadi missengngae? Naseng de wissekki tu niga ji sitongeng-tongenna tu idi. Makkedero ulae, iyana ji waramparammu e. Maka jadi wisseng rupaka. Iyana waramparammu ko lino. Turi murekeng abbawa, sekoni juta, sekoni juta, sekoni ratunna, sekoni, murekeng mabbang essowenni, mutambai ma essowenni, mupaddeppungeng, mupaddeppungeng, mupaddeppungeng massowenni, tapi de nengka mpaccingi ka kasi nasaba sekka. Makanya Puang Allah Ta'ala napancaji ulakka, nasaba de nengka mpaccingi ka wettumu ko lino. Mutambai ma, mutambai ma, mutambai ma, mupaddeppungeng, mupaddeppungeng mabbang essowenni, murekeng, murekeng mabbang essowenni, tapi de nengka mpaccingi ka nasaba sekka, napancaji ulakka Puang Allah Ta'ala untuk sibata panrasa-rasako. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Harta yang selama ini kita sayangi, kita cintai, ternyata ko dena makanja sekke'na, napanrasa-rasaki matti ri akhir. Dan Allah sudah gambarkan di dalam surah At-Taubah ayat 34. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walladzina yaknizuna dzahaba wal fiddah wa la yunfikunaha fi sabilillah fabasysyirhum bi'adzabin alim." Nigi-nigi tau naseng Puang Allah Ta'ala mappasipulung, mappasipulung waramparang, wa la yunfikunaha fi sabilillah, na de nabbalancangngi, de napassui sekke'na di jalan Allah. Makkeda Puangnge, "Fabasysyirhum bi'adzabin alim." Podangngi Muhammad, paccallang maraja tu, yakko mupasipulummi bawang waramparammu, mureke, mupaddeppungeng, na de mupassui sekke'na, paccallang maraja tu ri sesena Puangnge. Aga paccallanna? Lanjutanna yae, "Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam." Iyaro matu waramparanna ro, laiyalani ro waramparangnge, nainappa itunu ilalenna naraka jahannam. Laipallai waramparanna ilalenna naraka jahannam. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Nainappa yale ro waramparanna mapallae, nappa laiyastarikang linrona, yastarikangngi alekke'na, yastarikanni benre'na. Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hadza ma kanaztum li anfusikum." Rasakanlah akibatnya. Waramparang engkai mupasipulung, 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 mureke, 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 mutambai, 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 sowanni, na de mupaccing nasaba sekka. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, rasakanni akibatna engkae anu pasipulung. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Harta yang selama ini kita cintai, ternyata bukan jadi kawan, tapi jadi lawan ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Niga nassabari? Idi mato nassabari, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya sampaikan kepada kita semua, tarekengngi waramparatta, jamaah dimuliakan Allah. Keluarkan zakatnya, hadirin sekalian. Alhamdulillah, di Sidrap ini kita bisa mengeluarkan zakat, jamaah dimuliakan Allah, tanpa kita pusing. Kenro sero penyaluranna, niga nawedding ere, silakan kasih masuk, hadirin sekalian, di tim Armada Safari Salat Berjamaah. Titani tu denre. Makanja penyaluranna, jamaah dimuliakan Allah. Lette-lette kampung selama 1 bulan ini, Bapak Ibu. Lette-lette kampung, hadirin sekalian, mattalakeng manengngi sininna ero sekke'ta engkae tapattama. Jadi penyalurannya tepat sasaran, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Jadi kalau ada di antara jamaah, khususnya jamaah masjid kita ini, meloki mappasu sekke, apakah setiap bulan atau setiap tahun atau setiap pane pura pane, silakan serahkan, hadirin sekalian, ke panitia tim Armada Safari Salat Berjamaah. Dari panitia akan mengelola dengan baik dan benar pengelolaan zakat untuk dibagikan kepada saudara-saudari kita yang berhak menerima zakat, Bapak Ibu sekalian. Insya Allah, zakat kita tidak sia-sia. Insya Allah, tepat sasaran, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae. Oleh karena itu, parellu upapahangiki, itu sakkae engka dua rupa bettuangenna. Yang pertama, zakat bimakna an-nadhafah. Itu sakkae makkebettuangngi makkada mappepaccing. Sekali lagi, Itu sakke'e mappepaccing. Bettuanna paccingi waramparangnge. Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Ambillah sebagian dari harta mereka sebagai zakat. Dengan itu mereka mensucikan hartanya. Jadi sakke'e napaccingi waramparangnge, jamaah yang dimuliakan Allah. Yakko engka bujung, seddi sumur, Bapak Ibu, itu riolo bujung itimpae. Yakko engka bujung de nengka yalai waina, pasti yaitu bujungnge macarepa. De nawedding de macarepa itu bujungnge. Yakko engka bujung salama engka ero bujung, de nengka tau male waina cicammo, pasti waina itu bujungnge macarepa. Pasti waina itu bujungnge makebbong, jamaah dimuliakan Allah. Tapi narekko engka bujung turi yala-yala waina, insya Allah mapaccing itu bujungnge. Pena yala waina, pena mapaccing, jamaah dimuliakan Allah. Makkotone waramparang, semakin dikeluarkan zakatnya, harta kita semakin bersih. Naiya waramparangnge ku mapaccingi, manyama pappeneddita nataro. Bolata lollo tana, lollo lisa, mapaccing, makanja sekke'na waramparatta, sekke'na bolata, sekke'na isa bolata, insya Allah. Manyameng pappenedditta bolaiwi, jamaah dimuliakan Allah. Otota makanja sekke'na, makanja pappenedditta molai. Galutta makanja sekke'na, manyameng pappenedditta mumai. Agi-agi na makanja sekke'na, manyameng pappenedditta, hadirin sekalian. Tapi uppanna-uppanna engka warampara de'na makanja sekke'na. Iyanatu mabiasa ladde. Mega bola, mega dui, mega galu, mega pangempa, mega oto. Tapi sussa bawang simata-mata sewenni. Tidak ada kedamaian, tidak ada ketentraman. Hati-hati, barangkali sekke'na waramparatta masalah. Iyana matu panrasa ite ku akhir. Eganna tau masolang ku akhir karena persoalan zakat, hadirin sekalian. Dan saya berani mengatakan, rukun Islam yang terlupakan itu adalah nomor tiga. Saya berani mengatakan bahwa rukun Islam yang dilupakan oleh manusia itu adalah rukun Islam yang ketiga. Ini terkadang dilupakan, jamaah yang dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakko mapaccing waramparatta, aja tamaselang. Itu warampara mapaccingi amang. Bola, dui, waramparang, motoro, oto, insya Allah ama waramparang itu ku mapaccing mai. Nasaba degaga hakna tau ikkoro. Tapi uppanna-uppanna engka warampara de namapaccing, akkali tutuki. Akkali tutuki, jamaah dimuliakan Allah. Iyanatu mabiasa ladde tau matakkong ke hadir, yakko engka aga-aga de namapaccing, malomo nala tauwe. Malomo narampo tauwe dan lain sebagainya. Magai? Nasaba iyaro agagai sitongeng-tongenna, tania idi maneng punna, tapi engka hakna tauwe di dalam harta kita, jamaah dimuliakan Allah. Wa fi amwali haqqul lissail. Dalam harta kamu ada hak orang-orang tidak mampu, orang miskin, jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya keluarkan zakat, Bapak Ibu, sebelum Puang Allah Ta'ala passai massu. Sekali lagi, passu memangngi sekke'na sebelum Puang Allah Ta'ala passuraki. Tapa ko Puang Allah Ta'ala natu passuraki, terkadang cedde'mi nataroangngi, bahkan de sisa gaga nataroangngi. Iyako Puang Allah Ta'ala melo passai massu, hadirin sekalian, cinampa. Ada pedagang emas, emasnya sampai puluhan kilo. Turi suro, passui sekke'na, passui, turi makkeda ba, ba, passu sekke'na Pak Haji, ba, tapi degaga tetti'na. Apa yang terjadi? Puang Allah Ta'ala melo passai massu, irampo i jamaah. Habis semua. Berapa puluh kilo, jamaah dimuliakan Allah. Jadi hati-hati, ko Puang Allah Ta'ala melo passai massu, degaga nataroangekki, jamaah dimuliakan. Terkadang malasaki, Bapak Ibu, majjuta, ratusan juta, bahkan mammiliarni dita ipake mabbura, hadirin sekalian. Hakikinna, Puang Allah Ta'ala passui sekke'na waramparatta, napalasaini Puang Allah Ta'ala megangngi messu'e daripada sekke'na waramparatta, hati-hati. Makanya Bapak Ibu, satu kisah, engka seddi makkunrai, Bapak Ibu, malasa. Maladde lasanna. Siagani eganna dina cappu, lettu luar negeri mabbura de napaja lasanna. Manengka matti bali bolana. Bu Aji, de'pa kapang nengka talo makkutana-kutana ko Pak Kiai, Bu Aji, selama iye tuli jokkaki maddotto lettu luar negeri, de napaja lasatta. Jokka-jokka mani sa makkutana-kutana ko gurutta makkeda aga kasi e nassabari tu mappakkoe. Jokka lo makkutana ko Pak Kiai. Aga podangki gurutta? Podangngi ro ibu ko gurutta makkeda, Bu Aji, taparessa gare aleta. Makanja moga ji sekke'na waramparatta ro. Wah, menre pellana ibu e. Macella tapana. Napodangi Pak Kiai, "Pak Kiai, aja na itu tapodangnga tu." "Missa moga Pak Kiai?" "Degaga tau cau kanjai sekkekku ku kampongnge. Iya tu tauwe tassitaung napa mappasu sekke iya, de. Asso-asso ka mappasu sekke, tungka minggu ka mappasu sekke, tungka uleng ka mappasu sekke. Aja na itu tapodangnga Pak Kiai, de nagaga sitau kanjai sekkekku ilalenna kampongnge." Makkeda gurutta, "Bu Aji, taddampengika. Tisseng moga ji yasengnge sekke? Tisseng moga? Aja kamma Bu Aji massumbammi tasengnge aleta massekke, de tu Bu Aji. Massidekka gammaki Bu Aji, tasessi aleta massekke, de tu Bu Aji. Lengngi sekke Bu Aji, lettoi sumbangeng. Lengngi sekke Bu Aji, lettoi passidekka." Banyak orang tidak bisa membedakan, jamaah dimuliakan Allah. Iya nengka natollo bolana, napampenni lipa ciddi, nasani massu sekke'na. Hati-hati hadirin sekalian. Mega mappake, ina sumbang ko masigi e, 100 sebbu, 50 sebbu, nasani napassu sekke'na. Hati-hati jamaah dimuliakan Allah. Lain sumbangan, lain zakat, lain sedekah, lain zakat, tomatoakku engka hadir. Sininna to mateppe'na Puang Allah Ta'ala engka hadir. Makanya zakat itu harus memiliki perhitungan. Erekeng patu sakkai Bapak Ibu, duppaki gaba, duppaki aga. Tarekengi Bapak Ibu, makanya silakan datang kepada ulama atau ketua majelis kecamatan atau ketua majelis kabupaten, hadirin. Akkutana-kutanangi ro sekke'na waramparatta. Nasaba itu sekke'e engka dua tellu asenna. Nomoro siddi sekke. Yang kedua, rekka. Yang ketiga, lekka. Yang keempat, wekka. Apa rupanna sekke? Kalau zakat harus memenuhi standar perhitungan, tidak bisa cenning-cenning ati. Makanya podangngi atai, iya ko persoalan sekke lebbi remme itu lebbi daripada takkenna. Misalnya, sekke'na waramparatta 2,5 juta. Ah, aja na je 2,5 juta. 2 na juta padatu 90 na sebbu, tapakurangi 10 sebbu, taddampengi ka, bukan zakat. Makanya ko persoalan zakat lebbi remmui lebbi daripada taggenna'i, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian sekke harus ada perhitungannya. Kemudian rekka. Kega yaseng rekka? Yasengnge rekka, hadirin sekalian, turi naseng mana alena, de nakennai sekke. Engka tu makkutu modele'na. Iparingngerangi Pak Haji, Bu Haji, sekke tanasai. Tania apa ji bangsanana idi tu mappasu sekke e. Allah, tania gare bangsanana, 20 hetto galunna. Tania bangsanana ero gare alena. Tania apa ji bangsanana, tai siddi hetto galunna, mega bolana, mega usahana. Masya Allah. Makanya saya katakan, maka itu yasengnge sekke rekeng waramparatta, aja kammana kennani sekke, turi yaseng aleta de nakennaki, maka solangi, jamaah dimuliakan Allah. Inaro yaseng rekka, turi naseng ale de nakennai. Ke yaseng lekka? Yasengnge lekka pannau-nau. Ah, manyameng itu nyawana yanu wale assekka. Iya nakasi esso wenni mapeddi alekka, loka galungnge, loka dangka, de wakkeda tengnga benni, de wakkeda bosi-bosiki sappa, manyameng itu nyawana, ipampe di 100 sebbu, 200 sebbu. Iya ko engka tau makkoi, lekka asenna, tania sekke, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian wekka. Kega yaseng wekka? Yasengnge wekka, melo moi mappasu sekke benena naleang. Una reke sekkena 100 juta pendapatakku atau 1 miliar, berarti sekke'na waramparakku iye 2,5%, berarti 25 juta. Niga tau naleang sekke? Nalengngi sekke benena, nasemmanang kayak 25 juta, jokkano mabbalanca. Allino ulaweng, allino aga. Benena mi naleang sekke, anakna naleang sekke, ambo'na naleang sekke, indo'na naleang sekke, tania sekke asenna, wekka mi asenna, jamaah dimuliakan Allah. De nawedding yaleang sekke benewe, de nawedding yaleang sekke ana'e, de nawedding yaleang sekke tomatoa, sininna dalam tanggungan kita, de nawedding yaleang sekke. Pekkuni kasi ustaz, engka adikku masessa kehidupanna, engka adikku masessa kehidupanna, yakko silessureng, silahkan, boleh menerima zakat. Tapi ayah ibu, bukan zakat namanya, tapi pemberian, yakko tomatoa melo yareang, jamaah dimuliakan Allah. Terakhir Bapak Ibu, Engka seddi makkunrai jokka okko Ustaz Yusuf Mansur. Aga napodangi Ustaz Yusuf Mansur, makkeda makkunrai, "Ustaz, meloka kasi menre gajikku." Jadi tani ku Ustaz Mansur makkeda, "Siaga gajitta makkukkuewe?" Nasa, "300 sebbu." "Siaga mupoji?" Nasa, "Meloka kasi menre gajikku 3 juta." Jadi makkeda Ustaz Mansur, "Assakkakeng manenni atu, abbereang manenni tu gajitta 300 sebbu. Insya Allah, seddi wettu matu menrei 3 juta." Alhamdulillah. Iye makkunraiye nengkalingai bicaranna Ustaz Mansur. Lettu bolana, matterima gaji, nabbareang maneng ero gajinna 300 sebbu. Ina terima gaji, nabbareang maneng si. Ina terima gaji, nassakkakeng maneng. Ina terima gaji, nabbareang maneng si. Apa yang terjadi? Engkai mallaporo. Naseng, "Ustaz, depa je nenre gajikku e." "Siaga gajitta?" Naseng, "Tette Ustaz 300 sebbu, depa nenre 3 juta." Makkeda Ustaz Mansur, "Sabbaraki, Bu. Abbareang maneng moi." Alhamdulillah, turi nabbareang, de'na siaga ittana menre'ni gajinna. Engkani mallapor, "Ustaz, mabbarakkani sakkakku, mabbarakkani Ustaz." Magi maseng mabbarakka? Iyaro biasa Ustaz, wettunna depa wappasu sakka, depa wallakkai. Alhamdulillah Ustaz, makkukki purana mallakkai. Berarti ero sakka e pabbukka parupuseng. Jadi ko engka makkunrai macina-cina mallakkai, pasu sakkaki, assidekkaki esso-esso. Alhamdulillah Ustaz, menre toni gajikku Ustaz, lebbini 3 juta. Eh, manakka tapowedding menre gajitta 3 juta? Alhamdulillah Ustaz, iyaro lakkekku Ustaz pegawai negeri. Kebetulan gajinna lakkekku Ustaz 3 juta. Jadi 3 juta gajinna lakkekku Ustaz, ditambai gajikku 300 sebbu, berarti mancajini gajikku makkukkue 3 juta 300. Alhamdulillah, gajinna lakkai gajitta to Ibu, tapi gajitta Bu, tania gajinna lakkaitta. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sekali lagi saya sampaikan kepada seluruh jamaah, yakko engka waramparatta Bapak Ibu, berusaha ki reki waramparatta, kemudian keluarkan zakatnya hadirin sekalian. Insya Allah mabbarakka tu waramparangnge, mapaccing waramparatta Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Saya kira demikianlah apa yang sempat kami sampaikan saat ini. Mudah-mudahan berkah Bapak Ibu bagi kita semua. Semoga harta yang kita miliki weddingngi mapaccing nasaba zakat yang kita keluarkan, Bapak Ibu sekalian. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallahi wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.